semplice operaio, un semplice operaio. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. semplice operaio e Comunque, se tu hai già la candidatura. Un semplice operaio e Comunque, se tu hai già la candidatura. Un semplice operaio. Un semplice operaio e un semplice operaio. Un semplice operaio e un semplice operaio. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. La necessità ti richiama. La necessità ti richiama. Senso farti ritornare, ci risentiamo. E quindi sai, magari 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 Le voci di corridoio, le voci di corridoio. Le voci di corridoio, le voci di corridoio. Un semplice operaio, un semplice operaio, un semplice operaio, un semplice operaio.